Powodzenie już przemija, odparty lęk. Przecież potrafisz wygrywać. Dawaj do przodu, wyciągnij dłonie i to zdobywaj. Nieprawdą jest to, że mówili nie dasz rady. Nieprawdą jest to, że nie możesz zostać wygranym, da. Nieprawdą jest mówienie marzeń, nie osiągniemy, bo to jest w twojej głowie, to od ciebie zależy. Potrafisz wierzyć? Potrafię, Więc dalej walczę, a założenie, że każdy powinien mieć szansę. A gdy upadniesz, pamiętaj, razem wstaniemy. Jeśli nie tym razem, to po fakcie się następnym. Nie pierwszy raz mówię, że wiara daje wsparcie, a wygranym jest już ten, który staje na starcie. Czy pokażę, zapis w wyniku ważnie, bo tu wylałeś tu na treningu. Najlepszy przekaz w mieście. A gdy upadniesz, to mogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się. To może być twój szczęśliwy dzień. Do celu masz niewiele da. A gdy upadniesz, to mogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się. To może być twój szczęśliwy dzień. Olej co mówią o tobie wszyscy. Masz swój cel, inny od wszystkich. Masz wartość większą od pieniędzy. Tylko trening pozwoli być najlepszym. Chociaż szczyt jest bardzo wysoko, jesteś w stanie sięgnąć go całym sobą. Na ramieniu torba i cicha muzyka w tle. Musisz tylko uwierzyć, że nie ma mowy, by coś mi wyszło. Masz marzenia, to znaczy, że masz wszystko. Pamiętaj jedno, w sercu jest iskro, co reprezentujesz sobą. Do celu masz niewiele da. A gdy upadniesz, to mogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się. To może być twój szczęśliwy dzień. Do celu masz niewiele da. A gdy upadniesz, to mogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się. To może być twój szczęśliwy dzień. Jeżeli ktoś kiedyś powiedział ci, że jesteś słaby, że nie dotrzesz tam, gdzie zamierzałeś dotrzeć, to najwyższy czas, by stanąć tu, razem z nami i udowodnić tym wszystkim, którzy tak mówili, że nie mieli racji. Do celu masz niewiele da. A gdy upadniesz, to mogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się. To może być twój szczęśliwy dzień.